Tere õhtust kõigile! Tallinna uudised on valmis alustama. Kohe toome teieni pealinna olulisemate sündmuste kajastused. Eestikeelse kõrghariduse maja põleb ja praegu tegelevad kõik ülikoolid selle tulekahju kustutamisega. Selline oli ülikoolide rektorite tänase ühisavalduse lühike kokkuvõte. Avalik-õiguslike kõrgkoolide rektorid tunnistavad kui ühest suust, et praeguse rahastusega liigub meie emakeelne kõrgharidus vääramatult hukkusuunas. Alarahastuse probleemid, mis said alguse 6-7 aastat tagasi, sunnivad täna ülikoole loobuma õppeainetest, kohati õppejõududest ja juba on hakatud vähendama ka tudengite vastuvõttu. Kõik ülikoolid on viinud läbi reforme, on õppekavasid integreeritud, on dubleerimist oluliselt vähendatud ülikoolide vahel. Ja ütleme, et nagu iga protsess võtab aega, see 5-aastane tsükkel, aga täna siis oleme sellises olukorras, kus me näeme ainult, ainult nagu allakäiku, et me ei näe praegu mingi stabiliseerimismärk. Täna tegid suuremate kõrgkoolide rektorid ühisavalduse, pakkudes välja võimalikud lahendused, mis aitaksid meie kõrgharidusele ellu jääda. Valdkond vajaks igal järgneval aastal vähemalt 15%-list lisarahastust. See, ma ei ütle, et peataks, aga ta kindlasti pidurdaks seda mahajäämust, mis kõrgharidusel võrreldes muu Eesti ühiskonnaga on tekkinud, sest me ju teame, et majandus areneb tormiliselt, meie SKP on kasvanud väga jõudsalt. Siin see vahajäämus on muidugi väga suur ja otsene tulemus on ju see, et meie õppejõud ei saa konkurentsivõimelist palka ja nad on sunnitud otsima endale teisi väljakutseid kui meie noorte õpetamine. Kõrgharidust tuleks vaadata kui mitte lihtsalt kulusid nõudvat valdkonda, vaid enne kõike kui investeeringut majandusse ja ühiskonda tervikuna. Me näeksime, et pikeneks keskmiselt elatud elu iga, sellepärast, et kõrgharidud inimesed elavad tervislikumalt. Nad oleksid võimelised pikemalt töötama, sellepärast, et ka seda me näeme, et kõrgharidusega inimest mitte ainult elu iga ei kasva, vaid ka tervelt elatud aastad kasvavad. Ühesõnaga, seal on terve rida niisugusi juurde tulevaid tulusid, mis otsesel majanduskasule annavad veel meile ka hilisema efekti. Kui seni on ülikoolide raha probleemide puhul tõstatatud ikka küsimus, kas meie kõrgharidus peaks olema tasuta, siis rektorid kinnitavad täna, et praegu peab kindlasti jätkama tasuta kõrgharidusega. Kuid ühiskondlik hoiak ja poliitiline tahe peavad aitama kõrgharidusel ellu jääda. See on ka põhjus, miks järgmisel kevadel toimuvate riigikogu valimiste eel lihtsalt peab üheks võtmeteemaks kujunema eestikeelne kõrgharidus ja selle tulevik. Täna said 5 Eesti muusikasuurkuju enda nimelised pingid. Tallinna lauluväljak on kui sümboolne asukoht austusavalduse väljendamiseks. Ka tulevikus plaanitakse eraannetajate abiga 25 kultuuritegelase pinki avada ning jagada ühekordne stipendium 25 noorele muusikule. Täna avati pingid 5 heliloojale. Miina Härmale, Roman Toile, Alo Matiisenile, Ülo Vinterile ja Ester Mägile. Iga pink sai endale toetajate toel külge sildid. Kokku tuleb lauluväljakule 25 sellist pinki. Esimesed pingid pandi mäeveerule lauluisa Gustav Ernesaksa kuju juurde. Kui me täna saime mäealale pingid paika, siis me liigume niimoodi loogilist teed pidi nõlvast allapoole ja lõpuks jõuame siis mereväravatesse. Iga pingiga käib kaasas ka teinegi kultuuri toetav tegevus. Nimelt antakse kokku 25 noorele kultuuritalendile ühekordne stipendium. Kui sa silmad avad, näed sa ümber innol kultse kindu, kultse tunde viivad sulle kullamedal haripäed. See annab suure tõuke, et ma saaksin edasi pürgida oma unistuste poole, saan edasi laulda, võtta laulutund, käia konkurssidel, kandideerida. Eestis on natuke kergem ellu jääda kui välismaal. Välismaal ikkagi tuleb kõvasti pingutada, et keegi sind kuuleks ja kutsuks. Kui lihtsalt tuli otsus toetada kultuuri? See tuli põhimõtteliselt silmapilkselt. Kui Meelis mu pole pöördus, siis ei tekinud mingitki kahtlust sellepärast, et eks mina olen ka üles kasvanud põlvkonnas, keda kujundasid Alo Matiisen laulud. Pingit toodab ja panustab projektiga omalt poolt Eksteri osaühing. Ja me näeme ju tegelikult mitmete Eesti noorte pealt, et väga kiiresti nad lähevad kasvama, väga kiiresti nad teevad endale nime
kutsutakse konkurssidele. Konkurssid omakorda toovad kaasa juba lepinguid ja kontserte ja nii edasi. Järgneva 2 aasta jooksul lisandub veel 20 pinki ja stipendiumi. Algatus 75+ loodab koguda suurusjärgus 100 000 eurot. Kuigi suvi on mõeldud ennekõike puhkamiseks, otsivad paljud lapsed ka suvel võimalusi õppimiseks. Näiteks on vene emakeelega laste seas juba aastaid olnud suur nõudlus eesti keele õppelaagrite vastu. Suvi on parim aeg keele õppimiseks. Laste ja noorte keelelaagrid on Tallinnas ääretult populaarseks muutunud. Seal on hea võimalus omandada keelt mänguliselt ja lõbusalt. Ma arvan, et see on kõige parem aeg, et siis lapsed ei ole koolist väsinud, et hommikul tulevad värske peaga ja siis nad on võimelised juba palju ära teha. Kõik laagripäevad on sisustatud põnevate ning harivate tegevustega. Laagrist leiab laps toredaid elamusi, saab positiivse keeleõppimise kogemuse ning omandab praktilise keeleoskuse. Mulle meeldib siin kõige rohkem mängida, natuke mingi teise sõnu saada teada, mis need tähendavad. Mulle meeldibki see, et nagu me mängime, aga nagu samal ajal ma õpin inglise keelt ka. No, ma mõtlesin, et ma tahaksin nagu rohkem inglise keelt õppida ja mu vanemad olid ka nagu täitsa nõus. See kõik kokku on nagu väga hea mulli jätnud. Kõige nõutumad laagrid on eesti keele laagrid vene keelt kõnelevatele lastele. Väga oluline, ma tahan väga palju õpida eesti keelt. Ootan, et ma väga palju saaks targemaks. Natuke õpime ja siis jalutame, mängime. Vene keelt kõnelevate laste vähene eesti keele oskus on suureks probleemiks. Vaid 40% vene koolide 4. Klassi lastest oskab eesti keelt A1 tasemel. Eesti keele laagreid on ka venekeelsed koolid oma õpilastele suviti korraldanud, näiteks Lasnamäe gümnaasium. Meie eesmärk oli külastada erinevaid Eestimaa kohti ja me olime Hiiumaal, olime siin Tallinna külje all, olime ka mujal ja et oleks ikka selline mitmekesine, aga õppekava põhine. See oli meie jaoks kõige tähtsam. Tallinnas toimuvate suviste laste ja noorte laagrite kohta leiab täpsemat infot tallinn.ee veebiaadressilt. Ühtlasi korraldatakse ka Ukraina lastele ja noortele suunatud laagreid, mille kohta leiab täpsema info samuti Tallinna kodulehelt. Tallinna kunstihoones Vabaduse väljakul on avatud Eesti Kunstnike Liidu iga-aastane populaarne kevadnäitus, kus saab näha läbilõiget viimase 2 aasta Eesti kunstist. Esindatud on 72 kunstniku tööd ja näha saab teoseid maalist kuni videoni välja. Selle aasta kunstihoone kevadnäituse näol on tegemist klassikalise ja isegi akadeemilise hõnguga väljapanekuga, kus nii värvis kui pealkirjades joonistuvad välja viimase aasta olulisemad teemad. Näiteks Terje Ojaveri skulptuurist õhkub nii isiklikku vaeva kui ühiskondlikult poliitilist keerulist aega. Maarit Murka installatsioon on pealt näha rõõmsamates toonides, kuid teema sama tõsine. Hulga aastaid väldanud kriis, siis kus inimesed üritavad üle Vahemere jõuda siis Euroopasse ja oma õnne leidma otsima ja paljud neist on ka hukkunud, et üks neist olulistest teemadest, kriisidest, mis on uute kriiside varjus siis kippunud tagaplaanile jääma. Näitusel osaleda soovijaid oli 244, näitusele valiti välja 72 kunstniku. Nii saavadki kunstihoones kokku kunstnikud erinevates põlvkondades, stiilidest ja tehnikatest. Vaadata ei tuleks ainult konkreetseid töid, vaid kindlasti lasta oma meel vabaks ja vaadata just, et millised seosed või ka vastandused tekivad erinevate tööde ja autorite vahel, sest see on just kevadnäituse eriline ja unikaalne tugevus, ma leian, et siin saavad kokku ka sellised autorid, sellised tööd, kes mis muidu tavapäraselt ei suhtleks oma vahel. Kunstihoone pidi küll juba suve alguses kolima remondi ajaks Lasnamäele, kuid asenduspinna valmimine natukene viibib. Kunstihoone on praegu ikkagi Vabaduse väljakul ja Lasnamäel me avame paviljoni novembris. Esialgne plaan tõesti oli avada juba juuni alguses, aga kahjuks ehitusloa taotlemise protsessis tekkusid väikesed ootamatud bürokraatilised takistused. Eesti Kunstnike Liidu kevadnäitus on Vabaduse platsi kunstihoones ja kunstihoone galeriis avatud 14. augustini. Kohe
Kohe-kohe on käes taas see aeg, mil Tallinna botaanikaaias puhkevad õides sajad kaunid ja kuninglikud poengiõied. Kas teie näiteks teadsite, et Hiinas on juba aasta tuhandeid poengega ravimtaimena kasutatud? Milliste tervisemurede korral need abiks on, sellele leiate vastuse botaanikaaia poengide päevadel. Tänasest kuni 3. juulini on Tallinna botaanikaaias võimalik nautida põnevat poengimaailma, kus on eksponeeritud ligi 300 sorti. Kuna kevad on tänavu jahe olnud, puhkevad alles praegu esimesed poengid õide. Kuid on vaid päevade küsimus, mil nende õitemerele hingematev vaade avaneb. See on hunnitu, see on tõesti pöörane. Et nad on niivõrd, no nad on no, samaväärsed roosidega täiesti. Peab ütlema, et praegu on tõesti selline suvine õitsemise kõrghetk. Lisaks pojengidele on ju siin veel muid kaunitare kõrvale valida, et see külastamise intensiivsus on päris suur. Kahe nädala jooksul saab osaleda ekskursioonidel, meisterdada lilleõisi, kuulata kontserti või siis jalutada iseseisvalt lõhnavate peenarde vahel. Argipäeva õhtuses kuraatoritunnis õpetatakse lihtsaid nippe, millele kodus tähelepanu pöörata, et taimed hästi kasvaksid. Eks siis olen ma siin ja kõik, kes tahavad midagi küsida, kõik saavad seda teha, noh, ühesõnaga nagu vestelda, rääkida, noh, natuke võib-olla teooriat, aga samas paljud inimesed tahavad ka praktikat. Laias laastus põhinipid on see, et poeng on taim, mis tahab ühe koha peal kasvada rahulikult, kui tal kõik seal on hästi, siis ei tasu teda torkida. Tänu inimese sekkumisele on looduses poengid haruldaseks muutunud. Nende ravim ja ilutaimena kasvatamise traditsioon ulatub Hiinas mitmete aastatuhandete taha. Nende õied sümboliseerivad kuninglikkust, jõukust ja ilu. Kui praegugi kuskilt Hiina meditsiini kaudu või on ka müügil niimoodi neid Hiina teesegusid näiteks, siis poengi juur on tihti seal sees üks komponent ja ta on väga tugevate raviomadustega. Poengipäevadel selgitatakse külastajate abiga välja ka Tallinna botaanika ja kauneim poengisort. Külastajatel on soovitatav soetada kuukaart, mis annab võimaluse imetleda nii varaste kui hiliste sortide avanemist. Minge kindlasti botaanika aeda, sest pildi kaudu ei saanud me teile edasi anda seda hurmavat lõhnamaailma, mida poengid pakuvad. Saade aga jätkub nüüd 7. suvestuudiost.